Yathi xa iphuma kweli gumbi emveni koba utata ephumle, uThixo wambonisa okokuba makayokuma phantsi kwalo mthi, ingumthi omhle owenjenje amasebe awo. Wefika utata umkhonzi kaThixo wema phantsi kwalo mthi. Lo mithi ke yamibini. Uthi utata lo mthi wayeme phantsi kwawo usecaleni kwalo wasi utata sibonisa wona. Kulapho uThixo wayethetha khona utata noThixo wakhe. La mazwi soloko sibana siwava amaxesha ngamaxesha, sixelelwa ngawo. Oba phantsi komthi ethemba lethu apho uThixo wamkhupha khona, wamkhupha kulo mnyango. Ukhona umnyango ongapho maKrestu olapha efront, waphuma utata wawuma phantsi kwalo mthi. Kodwa ke maKrestu awusekho ke ngoku wona, yayingumati walowa ume kunye ekuqaleni kwawo. Thixo wathetha naye utata elapho, wawumhle njengoba siwubona nalo.